Kamera guys. Alamak. Dego. Bulu kati. Dalangin na maloko. Sorry nih. Sambulnya sih Pak. Coba tak dalam deh. Jangan kecil Pak. Tuh, apa do caimin na jadi. Dia itu kayak Makan dong. Ya guys, bunyi-bunyi nih guys. Ya cacap-cacapan. aku materi bici. Mana ini? Bagus sudah kerunya ini. Nasopak ka mati balik ini ko. Cil. Ibu yang baru festival. Iya. Kalau kali ini Ngapa sih jual? iya. Basaro.
din ke iya lumayan dokter. Menurut gue yang kalian Strike. Strike guys. Ya. Kecil-kecilan guys. Ya, bertimbun sudah nih guys. Strike aja Kang. Ayo loro tekan bang. Bicara bang lah. Ya Kang. lebih 10 ekor nih. Apa 20 ke jumlah nih? Baru ikannya di sini ada sekolahnya. Pas foto sih ini makanya. Ini udah mati ya. Hah? Ini kan mati ya. Bang. Baik. Ay, la nalasa na nalappo yan. Tambur kamera guys. Tambur kamera guys. Leces. Tambur kamera guys. Masa poda. Apa pari geng? Mancing kecil. Size berapa itu? Saya senam. Size 6. Jaga sedih. Baru aku percaya. Hmm. Ini sudah pari. Di sana lo percaya. Kang kajar Kang. Ngaji minggu. Kasih nasa. Pari. Pari. Mantap tarikannya coy. Udang hidup tuh coy. Ya. Mita tuh, itu koreso. Saja bisa diselamatkan guys. Lumayan lah guys. Lumayan hari ini guys. Banyak pulang guys. Mau makan udah mati guys. Nah guys, ada peri-perinya lagi nih guys. Tugas. Oh ini guys. Oke guys. Ini udang apa namanya nih guys? Pakistan. Udang Pakistan. Nampak guys, dapat guna meko guys. Nama pakai nagalaga.